11. Sudah. Tadi sudah salah. Yang penting karingat kaluar. Hah? Buka harus, langsung buka. Ih, kana muka. Bae-bae isi spanggal lari. Di kesehatan kan, kan kita nangis, itu lebih bagus. Hah? Iya, duduk di kamar. Duduk. konsentrasi. Baru kan dia ada datang. Beta bilang, "Bobi, sudah ini bagus tuh." Beta tambah. Iya, udah ke sana, dia ke sana dari center. Padahal kan video. Itu barang di sini ya, ini bagus ini. Ini lawan, ini lawan cuma ini doang. Kalau itu sudah, Mas, sabarang, semua sabarang. Pukulan jam 11. Abis main tadi deng Mas Dino ni su abis. Arham tembok yang tadi.